İnşallah memleketimiz için, vatanımız için dua edelim. Bir yağmur duası da yapalım. Kısa bir dua. Açıkçası bir duasını yapalım. Burada çünkü yapılan dualar reddedilmez. Çok mübarek bir değil. Yarın hacca gelsek zaten buraya geleceğiz. Dediğim gibi Arefe günü burada vakti yapacağız. Haccın ilk farzı burada gerçekleşir. Hatta şöyle ifade edebilirim. Bir hasta Mekke'de kalsa, otelde kalsa, Arafat meydanına buraya çıkamasa Arefe günü hacı olamıyor. Ama ambulansla, uçakla, helikopterle bu meydanın üzerinden bir saniye olsun geçirirse, sabah namazından akşam ezanına kadar bir saniye olsun buraya gelir, buradan böyle gelir geçerse Arafat vakfesini yapmış sayılıyor ve hacı oluyor. Ama gelemeyenler veya 364 gün